Ngaˇ ha pa taˍ leh hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve အမည်ရ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ หน่วย ve 19 สตางค์ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi ve lehˬ, peuˬ laˬ taˍ ve คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'a suhˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ အမည်ရ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'a suhˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve အမည်ရ ไฟฟ้า teˇ หน่วย ve aꞈ 19 สตางค์ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ ha pa taˍ leh hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo အမည်ရ ไฟฟ้า yehˇ ve teˇ yehˬ ve aꞈ 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ หน่วย ve aꞈ အမည်ရ ไฟฟ้า hpfuhˇ 19 สตางค์ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ ha pa taˍ leh hiˉ ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo အမည်ရ ไฟฟ้า yawˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo ve teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn สตางค์ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ leh awˬ bon g'a ve law k'o, taˇ leuˇ piˇ mehˍ, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˇ ha pa taˍ leh hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve အမည်ရ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ หน่วย ve 19 สตางค์ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi ve lehˬ, peuˬ laˬ taˍ ve คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'a suhˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ အမည်ရ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'a suhˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve အမည်ရ ไฟฟ้า teˇ หน่วย ve aꞈ 19 สตางค์ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ ha pa taˍ leh hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo အမည်ရ ไฟฟ้า yehˇ ve teˇ yehˬ ve aꞈ 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ หน่วย ve aꞈ အမည်ရ ไฟฟ้า hpfuhˇ 19 สตางค์ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ ha pa taˍ leh hiˉ ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo အမည်ရ ไฟฟ้า yawˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo ve teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn สตางค์ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ leh awˬ bon g'a ve law k'o, taˇ leuˇ piˇ mehˍ, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˇ ha pa taˍ leh hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve အမည်ရ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ หน่วย ve 19 สตางค์ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi ve lehˬ, peuˬ laˬ taˍ ve คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'a suhˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ အမည်ရ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'a suhˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve အမည်ရ ไฟฟ้า teˇ หน่วย ve aꞈ 19 สตางค์ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ ha pa taˍ leh hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo အမည်ရ ไฟฟ้า yehˇ ve teˇ yehˬ ve aꞈ 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ หน่วย ve aꞈ အမည်ရ ไฟฟ้า hpfuhˇ 19 สตางค์ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ ha pa taˍ leh hiˉ ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo အမည်ရ ไฟฟ้า yawˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo ve teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn สตางค์ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ leh awˬ bon g'a ve law k'o, taˇ leuˇ piˇ mehˍ, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.